Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Me 2026. Bangladec Rohingya refugee kemot soledde hálotoré acá gorí duniyar mazé asé dé Rohingya bái boinainde zanor ar fúnor. E jinis yiánoré RSO r torfóttu hondilla gorí maincór demakor loi kélar hoódde e jinissán tuáñráre daháibolla kucíc gorír. 5 tarík Me 2026 or mazé Abdul Halim hoiyóre uggúa maincóre guli mari mari félaiyé. 6 tarík Me 2026 uggúa mazíre guli mari mari félaiyé. E jinis iínoré Bangladecór midiyaye kavar gorédde asé. E hálotor mazé RSO r torfóttu Rohingya koumor demakoré hondilla gorí wac gorér hoódde e jinissán aijja Rohingya báindoré daháibar kucíc goríyum. Aziya bicibbar 7 tarík, 5 mac, 2026, añí onorár bái SK Ashraful Islam. Aziyar vidiyo onorá cúru óite céc foijjonto fúni zaiban. Dhákottu mask fiñdi hotá hoódde bái íbaré siníbolla bóli soódde báiyain, dhákottu ziyán fothu asé, yián híbar fothu. Uggúa manúicoré hóraf hóbor agottún manúic íbar gom hórak fottí ekkán saá foribó. Bangladec Rohingya refugee kempor mazé duwá duwá manúic zane guli mari mari félai baade noiya goríyoré koumor demakoré bodolibólla bóliyoré hoódde hotágin añára fúni sai. Honó somosya nái. Kempor mazé abáro din bodin maramari, huni, mardar, manúicoré sadaron am pablik ókkoloré hómki de diyan onorá deikkón. Duniyar mazé asé dé Rohingya ókkolé dekér ar fúner. RSO r torfóttu Abdul Halimoré guli mari mardar goijjé bóli Bangladecór midiyar thru zana giyé. Roz Kamal hoiyóre uggúa mazíreyó guli mariyoré RSO r torfóttu mardar goijjé bóli Bangladecór midiya ókkolé hoiyé ar tarár femili membor ókkolé muk zobani ókkol diyé. Añár zamairé guli loi maijjé dé. Ítara só háñtzon asé manúic, RSO goré dé, ítara manúic hóti goré dé. Roz Kamaloré ehón mari félai maijjé dé RSO ye. Yar ageyó manúicoré hontará beci zulum wagera goijjíl, manúicoré hómki diyoré, bair gorí diyoré, ki ki goijjíl yián onorá deikkón. Yiántu goto haliyayó Abdul Halimoré hodún háraf maincór dhai ókkolé mariyoré RSO r namor mazé baza diyé dé, yián onorá deikkón. Kintu baza dileyó céce zaiyoré ziyán hók asé yiánoré bair gorí aiyé dé yiáno onorá deikkón. Héndilla RSO r torfóttu noiya manúic ókkoloré elzam ókkol lagaiyoré héndilla golot sóbut ókkol gorí dahó bóli refugee kemottu maincé hoiyé. Kempor mazé ehóno zibá RSA asé, ibár kissú membar ókkolé dhoilla bodhoilla hómki ókkol dedde. Endilla kissú manúicor agottú onorá soón. Honó vidiyor mazé honó maincór muk zobani, honókkan pruf nodahónor baade manúic hodúnor nam ókkol dóriyoré refugee kemot soledde hálotoré nifáibolla, manúicor demakoré bodolibólla, endilla misá háñsa hotá ókkol hoibólla tuáñráre rait yián hone diyé dé? Tuáñrár oganaizéconor torfóttu diyé dé né? Endilla háñsa misá hotábattára hoibólla Islam dórmo manoiya ókkoloré ejazot yián Islam dórmor mazé de né? Endilla misá háñsa hotá hoói hoói e koumoré ar hotó bosór besakina goríba, e jinissán duniyar muúntu sual uçí aiyér. Zibá uggúa niki Ansar Ahmod, bafor nam Gura Miya, maar nam Fatema. Íbar boyos óilde 30 bosór. FCN nombor 286995. Kemp 5, Bollok D11 mazé táke. Íbare ARSA mazé Mastor Ansar bóli hoiyóre dháke. Ar uggúa Háfez Ahmod, íbare ARSA mazé Moloi Abu Saber hoiyóre dháke. Kemp 5, Bollok A, sab Bollok A05. Íbar FCN nombor óilde 401615. Ei itará dunúzone Kutufalong sáiḍ mazé de endilla añcthuwán kempor zimmadari ARSAr torfóttun diyé bóli kempor mazé táke de sadaron pablik ókkole riport diyóre aiccé. Zedún báiyainde social mediar mazé hóbora hóbori YouTube, Facebookor mazé soódda asó, tuáñra endilla golot information iínottú tuáñra basi tákiyo, ziínor zoriya koumor bútore fitna ar fosad baráibar kucíc goré dé endilla jinis iínottú tuáñra basi tákiyo. Bicí Facebook page ókkolor mazé héndilla noóiya hotábattára ókkol, dhoilla bodhoilla manúicor uore elzam ókkol lagaiyóre héndilla hóbora hóbori ókkol gorédde banadde iín tuáñra beggín dekór. Bangladecór midiya ókkole yó becá-becí Ruáingar hóbor ókkolóre kabar gorédde tuáñra dekór. Sairó dhákottu saáiyoré hákikot ziyán asé, yíanoré loibálla kucíc goríyo. Nize nize nizor partir, nizor oganaizéconor taarif loiyóre nize nize gorédde endilla hóbora hóbori iínottú Ruáinga báiyain basi tákiyo.